Assalamualaikum, selamat datang ke channel Nazar Abdullah, channel yang membahaskan berkaitan alam perbonsaian. Pada perkongsian video tutorial pada kali ini, saya akan kongsikan kepada anda bagaimanakah cara yang kita boleh lakukan apabila kita memiliki pokok bunga kertas kita dalam keadaan stres. Okey, baiklah teman-teman, sebelum saya menghaluskan perkongsian saya pada kali ini, silakan anda untuk mengaktifkan tombol notifikasi agar anda dapat membantu memperkembangkan channel Nazar Abdullah. Terima kasih. Baiklah teman-teman, di sini saya ada sebuah pokok penggembil ataupun pokok kertas yang dalam keadaan stres. Nampak teman-teman, ini adalah keadaan ataupun sifat-sifat posisi pada pokok kertas kita dalam keadaan stres ya. Okey, yang pertama sekali, di sini saya akan kongsikan kepada apakah yang perlu kita lakukan sekiranya anda menghadapi ataupun anda memiliki pokok bunga gembil ataupun pokok bunga kertas yang dalam keadaan stres seperti ini. Okey. Langkah pertama sekali yang anda perlu lakukan di sini adalah teman ya, anda hendaklah melakukan pemangkasan ataupun pencantasan ya. Ada cantas dulu ranting-ranting yang sudah mati, daun-daun ya ataupun cabang-cabang sudah mati seperti ini. Cantas dulu, kita pruning dulu. Okey, itu yang pertama. Okey, sediakan gunting ini dan gunting seperti ini boleh juga. Okey, untuk kita melakukan pencantasan nanti. Okey, kita pangkas dulu ya. Bismillah. Okey. Okey, kita pangkas semua teman ya. Okey, macam tu. Dalam pemangkasan ini masih perlu diingat juga perlu juga berhati-hati ya, kerana sambil kita melakukan pemangkasan seperti ini, terutamanya pokok yang kita ingin jadikan sebuah bonsai teman, ingatkan pastikan anda sentiasa memastikan pokok bunga kertas anda itu dalam keadaan yang mempunyai sifat ciri-ciri sebuah bonsai, iaitu mempunyai konopinya ataupun bentuk cabang ataupun rantingnya dalam keadaan piramid ataupun segitiga. Ingat, itu adalah ciri asas ya pada pokok bunga kertas yang kita ingin jadikan sebagai sebuah bonsai. Okey, kita pangkas seperti itu. Yang ini kita buang, potong kita. Yang mati-mati, yang kering-kering seperti ini kita potong semua. Tak ada masalah, nanti untuk memberi ruang kepada ranting-ranting yang baru akan tumbuh ya. Kita makan itu. Okey, kita tengok semua ranting-ranting yang enggak ranting yang tidak mempunyai nilai yang baik untuk kita tinggalkan, kita pangkas, tak ada masalah. Okey, insyaallah teman nanti akan tumbuh ya, tumbuh tunas-tunas baru. Bagaimana dengan daun? Kita juga hendaklah melakukan pemangkasan juga pada daun ni teman. Kita juga perlu memangkas daun-daun tersebut. Kita pangkas tak apa, nanti akan tumbuh daun yang baru. InsyaAllah akan menjadi lebih rimbun lagi pokok bunga kertas ini. Okay, kita pangkas. Okey, kita pangkas semua teman. Kita pangkas semua daun-daunnya. Okey, tentu. Kenapa kita perlu memangkas semua daun-daunnya teman? Ini adalah untuk bertujuan untuk yang pertama nanti teman, okey, mengurangkan ataupun menghilangkan stres pada pokok bunga kertas kita ini. Dan yang keduanya adalah kita akan dapat membantu pokok bunga kertas kita ini nanti akan keluarkan tunas-tunas baru ya, akan tumbuh tunas-tunas baru ataupun pucuk-pucuk baru, dan nanti insyaAllah nanti pokok bunga kertas kita akan menjadi lebih lebat daunnya dan rimbun ya. InsyaAllah kita pangkas semua. Macam tu. Okey, kita consider dulu. Jangan bimbang ya, kita tak perlu timbang, tak perlu takut. Sekiranya kita melakukan pencatatan semua ya, ataupun kita lakukan pemangkasan semua ataupun pemperuningan semua kepada cabang-cabang dan daun-daun pada pokok bunga kertas kita ini, tidak menjadi masalah ya, kerana insyaAllah akan tumbuh nanti lagi cabang-cabang baru ya, ataupun tunas-tunas baru lepas kita melakukan pencantasan seperti ini. Okey, macam tu. Okey, nampak kan? Okey.
Okey, nampak tak itu ya? Masih mempunyai bentuk sebuah bonsai ya, dalam keadaan segitiga. Nampak? Walaupun keadaan tinggal ranting saja, tak ada daun, masih lagi dalam keadaan sebuah bonsai. Ingat, bentuk asas adalah bentuk segitiga. Itu yang paling penting. Macam tu. Okey. Pak. Okey, apabila kita sudah selesai melakukan pencantasan ataupun pembangkasan daun-daun dan ranting-ranting seperti ini ya teman-teman ya. Langkah seterusnya kita perlu lakukan di sini ialah kita akan melakukan langkah kedua ialah teman, kita akan melakukan penggemburan tanah ya. Kita akan melakukan penggemburan tanah yang terdapat di dalam pasu ini ya. Kita akan lakukan penggemburan tanah. Okey, kita buang dulu daun-daun tadi ya. Kita buang dulu. Jika terdapat rumput-rumput yang tumbuh di dalam ini teman-teman, kita cabut dulu ya. Rumput-rumput ni kita cabut dulu. Okey. Rumput sini kita cabut. Sebelum selesai ya. Cabut semua rumput. Ini adalah tanaman hasil daripada tanaman akar ya teman, akar daripada pokok bunga kertas. Ini adalah salah satu hasil di mana batang ini saya sudah membuat bentuk dengan kita melakukan pendawaian, kita lilit dengan menggunakan dawa ya. Ini adalah hasilnya teman. Hasilnya daripada kita melakukan pendawaiannya. Hasilnya. Ini merupakan salah satu contoh teman-teman, sekiranya kita tidak begitu jarang melakukan perawatan ya kepada pokok bunga kita ataupun pokok bunga kertas inilah tadi, ini mungkin boleh menyebabkan, antara sebab boleh menyebabkan pokok bunga kertas kita berada dalam keadaan stres ya teman, kurangnya perawatan kita ya, kurangnya kita melakukan perawatan terutamanya kepada media tanam ya, media tanam yang terdapat dalam pasu ini, dan juga kurangnya kita melakukan pemangkasan kepada pokok bunga kertas ini. Itu adalah beberapa sebab ya mengapa pokok bunga kertas kita mengalami stres. Jadi oleh itu teman-teman ya, saya mencadangkan agar teman-teman sentiasa rajin untuk melakukan pemangkasan ya, rajin untuk melakukan pemangkasan agar pokok bunga kertas anda akan selesai dalam keadaan yang sehat dan segar. Okey, kemudian teman kita sudah selesai mencabut semua rumput-rumput luaran ini, kemudian kita lakukan penggemburan tanah ya. Ambil benda ni, penggembur tanah. Okey. Kita gembur tanah teman-teman ya. Kita gembur ke tanah dulu. Ingat teman-teman, untuk perkongsian pada kali ini adalah saya kongsikan kepada teman-teman ya, salah satu cara kita menghadapi pokok bunga kertas kita dalam keadaan stres. Okey. Ingat ya, dalam keadaan stres. Ini adalah salah satu cara ataupun langkah boleh anda lakukan sekiranya anda mendapati pokok bunga kertas anda dalam keadaan stres. Nampak tadi teman, stres ya, dalam keadaan rantingnya ada yang mati ya, sudah layu, daunnya sudah berguguran. Okey, itu adalah tanda pokok bougainville kita dalam keadaan stres. Okey, jadi kita lakukan pertamanya pemangkasan cabang atau ranting dan juga melakukan pemangkasan pada daun-daunnya. Okey, macam ni. Okey teman, sudah selesai kita melakukan penggemburan tanahnya ya teman. Okey, jadi lepas itu teman, di sini saya akan kongsikan kepada anda yang langkah seterusnya adalah kita akan melakukan. Okey, ini ada dua teknik boleh anda lakukan ya teman. Yang pertama untuk media tanamnya ya teman. Sekiranya anda agak sukar mendapatkan media tanam yang baru ya untuk anda gantikan, jadi anda tidak perlu mengeluarkan pokok bunga kertas anda dari pasu ini. Okey, cukup anda menambahkan dengan media tanam yang baru. Okey, dengan media tanam yang baru. Okey, apa yang penting di sini ya teman, sekiranya ingin menggantikan ataupun menambahkan ya. Okey, untuk langkah pertama menambahkan dengan media tanam yang baru. Tujuan penyuburan tadi teman, pastikan anda menggunakan media tanam yang sama seperti anda gunakan semasa anda mula-mula menanam dulu. Okey, ingatan contohnya seperti anda, dua sifat yang perlu ada kepada media tanam ini adalah teman, pertama poros dan gembor. Itu sangat penting. Perlu ada untuk jenis bahan yang anda ingin gunakan untuk anda melakukan penyuburan semula pada pokok bunga kertas ini. Okey. Okey, contohnya teman, anda boleh menggunakan tanah subur, tanah suci ya. Tanah yang boleh dapatkan daripada buah pokok bambu, pokok pisang ataupun hasil daripada reputan dahan-dahan ataupun batang-batang pokok kelapa sawit boleh digunakan. Okey, ataupun pasir kasar. Anda juga boleh menggunakan tanah bekas bakaran sampah ya.
Okey, itu adalah beberapa bahan media tanam yang anda boleh gunakan untuk anda dalam proses melakukan penyuburan semula pokok bunga kertas anda. Okey. Okey, dan bahan contoh yang seperti ini teman, ini adalah contoh bahan media tanam saya gunakan teman ini ya. Ini teman, ini adalah terdiri daripada campuran serpihan batu bata ya, tanah bakaran sampah, juga terdapat sekam padi di sini ya. Okey. Itu adalah beberapa bahan untuk anda jadikan guna sebagai media tanam. Di mana teman-teman, ini adalah merupakan bahan-bahan yang saya gunakan untuk penanaman pertama pokok bunga kertas ini dahulu ya. Jadi saya gunakan lagi bahan yang sama untuk tujuan penyuburannya ya. Okey. Kemudian satu tambahan di sini teman ya, saya menggunakan bahan baja organik ya teman. Ini adalah ada baja organik. Okey, baja organik ya teman, baja organik ini adalah najis ayam ya teman ya, najis ayam. Okey, ini adalah najis ayam yang anda boleh beli ya di kedai-kedai menjual bahan pertanian. Okey, ini boleh dibelikan, boleh dicampurkan. Okey. Untuk pasu sebesar ini ya teman ya, sebesar ini ya, anda boleh gunakan cukup ya teman, cukup ambil 2 genggam. Okey, macam ni. Ambil 2 genggam ya, 2 genggam macam ni, campur dalam media tanam, lepas tu letak ke dalam ni. Okey. Kita ini dulu ya teman ya. Kita ambil dulu media tanam, kita gaulkan nanti media tanam kita ya. Ini adalah untuk penambahan ya teman, penambahan. Ambil ni tadi ya teman ya, ini tadi media tanam terletak. Okey. Kemudian teman, kita masukkan ya. Kita ambil ni. Ini tadi baja organik teman ya. Ambil 2 genggam cukup, 1 2 ataupun 3 boleh juga. Okey. Kita gunakan 3 ya. 3 genggam macam tu. Dah. Kemudian kita gaulkan ya. Kita gaulkan dengan media tanam tadi. Kita gaulkan ya. Okey, macam ni teman. Kita gaulkan dulu ya. Kita gaulkan sehingga rata ya. Okey. Kita tambah lagi. Apa yang penting untuk media tanam ini ya teman, pastikan anda media tanam tersebut mudah ya, mudah anda dapatkan. Contohnya teman-teman, tempat anda mudah untuk mendapatkan tanah daripada rebutan batang ataupun dahan ataupun daun kelapa sawit, anda boleh juga menggunakan ya teman ya. Dan anda hanya perlu menggunakan tanah tersebut dan menambahkan baja organik seperti ini ya. Baja organik seperti ini boleh. Ataupun sekiranya anda tidak mempunyai baja organik seperti ini ataupun pupuk kandang seperti ini, anda juga boleh menggunakan pupuk kandang seperti najis ayam ataupun najis kambing ya teman, ataupun najis bebek ya, kambing ya, boleh digunakan ya. Apa yang penting teman, hendakkanlah najis tersebut ya, najis tersebut tu hendaklah sudah lama ya, paling kurang pun teman sudah berusia setahun macam tu. Okey. Dia sudah lagi tidak menjadi najis ya. Tidak lagi berbau, okey. Jadi ya sangat sesuai digunakan sebagai bahan tambahan untuk kita melakukan penyuburan, terutamanya teman, terutamanya kepada pokok bunga kertas kita yang dalam keadaan stres seperti ini. Yang penting ya. Okey, macam tu. Okey, dah selesai kita gaulkan teman. Langkah seterusnya kita akan masukkan ya, masukkan media tanam ini ke dalam pasu ini nanti. Okey, kita masuk ke dalam tu. Kita masuk dalam ni ya teman ya. Siap ya. Masuk ke dalam ni macam tu. Okey, kita akan masuk ke dalam ni. Ini tidak menjadi masalah teman, walaupun anda letakkan berhampiran dengan pangkal pokok ni tidak masalah teman, sebab ini adalah organik ya, tidak mempunyai campuran bahan kimia, jadi sangat sesuai, tidak akan menimbulkan kesan ya. Okey. Okey, ini adalah caranya teman. Caranya apabila anda berada dalam keadaan anda mempunyai masalah untuk mendapatkan media tanam yang baru ya. Anda boleh gunakan prinsip ini. Dan seandainya anda mudah untuk mendapatkan media tanam yang baru, anda boleh terus mengganti dengan media tanam yang baru ya. Ganti dengan media tanam yang baru. Okey, tanpa menggunakan media tanam lama. Ini di sini sudah saya ya.
Okey, macam tu. Di sini saya juga hanya kongsikan kepada teman-teman dengan cara kita menambahkan saja media tanam yang baru ya. Tapi ingat teman, pastikan seboleh-bolehnya ya teman, pastikan Anda menggunakan bahan media tanam yang sama seperti Anda mula-mula menanam dulu. Okey, kemudian langkah seterusnya adalah teman, apa yang Anda lakukan di sini adalah Anda telah melakukan penyiraman ya, siram dengan menggunakan air ya. Paling sesuai teman-teman, sekiranya Anda mudah untuk mendapatkan air sumur ataupun air hujan ya, itu adalah merupakan air yang sangat baik untuk Anda gunakan, okey, untuk Anda menyiram. Okey. Lakukan penyiraman itu. Okey, biar air semua meresap ke dalam tu ya, teman ya. Okey, biar air meresap ke dalam tu. Ini adalah air hujan ya teman ya. Saya kumpulkan ya air hujan. Manakala sekarang di tempat saya berlakunya musim hujan, jadi mudah untuk saya mendapatkan air hujan. Macam tu. Okey, dah selesai. Okey, apabila kita sudah selesai melakukan proses seperti ini ya teman ya, kita selesai melakukan proses pemangkasan, kemudian kita selesai melakukan proses penggemburan tanahnya, dan kemudian kita selesai menambahkan dengan media tanam yang baru, iaitu dengan media tanam yang sama, cuma kita menambahkan dengan pupuk organik ya. Ini adalah baja organik teman ya. Ini adalah najis tai ayam ya. Okey, ayam. Lepas tu kita campurkan, kita masukkan dalam pasu ni, kemudian kita siram dengan air. Langkah yang terakhir adalah teman yang kita perlu lakukan ialah Anda letakkan pokok bunga kertas. Anda sudah lakukan proses perawatan untuk penyuburan semula ini teman-teman di tempat yang redup dulu, okey, teduh dulu. Sekurang-kurangnya seminggu, okey, seminggu dulu. Okey. Terutamanya pada musim hujan seperti ini teman, jangan letakkan dulu kerana musim hujan ni teman boleh menyebabkan media tanam ini menjadi terlalu basah dan boleh menyebabkan akar daripada pokok bunga kertas ini akan menjadi busuk dan mati. Dan juga sekiranya ia terdedah pada siraman air hujan secara langsung teman, juga boleh menyebabkan bahan organik yang kita masukkan tadi akan dibuat oleh air hujan keluar ya. Jadi tidak sempat diserap oleh akar pokok bunga kertas kita ini. Okey. Dan kedua, letakkan di tempat yang mendapat sinaran matahari ya teman. Ingat, mendapat sinar matahari secukupnya. Okey. Okey, letak seminggu dulu tempat teduh, tetapi pastikan tempat tu mendapat sinaran matahari. Okey, boleh ha? Ingat tu. Okey. Kemudian langkah selanjutnya teman, apa yang juga tidak kurang pentingnya adalah teman yang Anda perlu lakukan di sini adalah pastikan pokok bunga kertas Anda ini selamat daripada gangguan hewan-hewan peliharaan seperti ayam dan kucing. Kerana ayam ni teman sudah tu dia akan mengalir sini tinggali, dan kucing pula mungkin dia akan kencing di sini ya. Mungkin dia akan buang najis sini. Itu yang kita perlu jaga. Jadi pastikan Anda terus melakukan pemantauan agar pokok bunga kertas Anda ini terus hidup dalam keadaan subur, insya-Allah teman ya. Okey, baiklah teman. Saya rasa cukup sampai setengah dulu untuk perkongsian saya pada kali ini ya, iaitu salah satu cara yang Anda boleh lakukan apabila Anda mendapati pokok bunga kertas Anda dalam keadaan stres. Okey dah, baiklah teman, seperti biasa teman, sekiranya Anda merasakan perkongsian daripada saya pada kali ini bermanfaat untuk Anda, silakan Anda klik tombol subscribe, tekan tombol loceng, like dan share ya, supaya Anda menjadi orang yang pertama sekali akan dapat mengikuti perkongsian video terbaru daripada channel Hazrat Abdullah, channel yang membahaskan berkaitan alam pembonsaian. Dan bagi teman-teman yang masih lagi belum subscribe ya teman-teman, silalah subscribe ya, kerana subscribe itu sangat gratis, gampang dan mudah. Marilah kita sama-sama berkongsikan ilmu yang manfaat. InsyaAllah kita juga akan mendapat manfaat yang terbaik. Baiklah teman-teman, cukup sampai setakat ini. Salam bonsai, salam satu bi. Assalamualaikum. Bye bye.